Nan dam cio hna maw? 2026 June ni 20 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimun Ṭha Bawr ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. CDF Hakha biaceih zung nih Salai Sang Ling thattu Salai Za Cung Lian cu rianhrang he kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak. Chinram Hakha peng chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha biaceih zung nih Salai Sang Ling a thattu Salai Za Cung Lian cu rianhrang he kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak cang kong Chinland Defense Force Hakha nih nizan June ni 19 zan ah an thanh. Salai Sang Ling thihnak kong ah Special Inquiry Commission kan ser lai i zapi hmai ah biaceihnak kan tuah lai tiah 2026 kum May ni 28 ni ah cathanh kan rak chuah bantuk in le CDF Hakha Central Council phung number 6 code Martial zulhphung section 15 dak bantuk in Special Inquiry Commission cu Ministry of Defense MOD, Chinland Government zung in pakhat le CDF Hakha chung Brigade pathum aiawh in pakhat cio le palek aiawh in pakhat tiah CDF Hakha Central Council Legal Affairs Department Secretary tal in minung paruk in ser a si. MOD zung rianṭuantu hruainak in 2026 June ni 1 in 11 tiang hlathlainak an tuah i tette minung 22 bia an hal hna. Tette biahalmi minung 22 hna cu a kah lio mithmutu pali, thil a can lio a um vemi pahra, aa pehtlaimi pariat an si. Thil a can ning lawng si loin lenglei in puhmi bia pawl he pehtlai zong in a dik le dik lo hlathlainak tuah chih a si. Court martial zulhphung section 15 H nak ah ni 10 asiloah ni 20 nak tam lo chungah hlathlainak tuah dih ding a si bantukin Special Inquiry Commission nih hlathlainak an tuah dih i report ṭha tein an ṭial i minsen an thut dih hnu ah Court martial zulhphung section 21 nak bantukin kan dih cang tiah June ni 12 ni ah biaceih zung ah theihternak a tuah i biaceih zung nih biaceih onnak a tuah. Court martial zulhphung section 14 nak bantukin ralkap biaceih zung ser a si i biaceihtu caah Central Judicial Secretary, Chief of Military Judge CMJ, Commander-in-Chief, Chief of Staff, Brigade 3 Brigade Commander, Brigade 4 Brigade Commander le Brigade 1 2nd Battalion Commander, Brigade Commander aiawh in ser a si. Biaceihtu caah Chinland Council, Supreme Court lei zong sawm an si nain an ra kho lo. Biaceih tikah aa pehtlaimi hna an rat khawh nakhnga le Court Martial zulhphung section 5 nak ah ralkap case cu ni 30 chungah degree chiah khawh aa zuam lai a ti bantukin biaceihmi cu 2026 June ni 16 Cawn hnih ni ah tuah a si tiah CDF Hakha nih an langhter. Biaceihnak hmun ah CEC chungtel vialte kan auh dih hna. Tette minung 16, Salai Sang Ling a chungle minung pariat, Salai Za Cung Lian a chungle minung pahnih, cun rianṭuantu le ralkap dangdang zong an ṭhu hna. CMJ nih ralkap biaceihzung kong fianternak a tuah. Biaceihnak vialte video record kan tuah. Pumpak in tuah ngah lo. Biaceihtu hote kan si. Salai Za Cung Lian tazacuaitu cu CDF Hakha Central Council kan si caah Legal Affairs Department Secretary nih a ṭuan i Salai Sang Ling chungle nih bawmh khawh a si. Cun tuahphung a si bantuk in Salai Za Cung Lian aiawh biachimtu caah ralkap chungin pakhat kan fial timi pawl a chimh. Cu hnu cun biaceihnak thawk a si. Tette pawl pumpak in a ra kho lomi cu Zoom, Messenger call le voice record in chimter an si. Salai Sang Ling a farnu zong Legal Affairs Department Secretary he bawm in tette pawl biahalnak nawl pek a si ve. Biaceihtu cu CDF Hakha Central Council phung number 6 Court Martial zulhphung section 4 nak ah zulh ding a tanglei bantuk in langhtermi ning in tuah a si. Court Martial nih a zulh ding hna cu Brigade Committee phungphai CDF Hakha hriamcawk le hmannak zulhphung, CDF Hakha ralkap zulhphung, CDF Hakha kemh zulhphung, CDF Hakha ralkah dohnak le biaceihnak zulhphung, CJDC zulhphung, International law hna le Brigade Committee nih a herh ning in a sermi phung pawl an si lai. Biaceihnak cu nikhat ah a dih khawh lo caah CMJ nih biahal rih lomi tette pawl cu tlun a ngah rih lo. A dang cu tlun le tlun lo cu nanmah nawl a si. Asinain thaizing tuan ah a dih ko lai caah riak kho dih u law cu kan duh tiah a ti i a nikhatnak biaceihnak cu kan i din. 2026 June 17 cawn nithum ni ah a nihnihnak biaceihnak kan peh. Tette hna an chimmi vialte cungin tazacuaitu lei nih Salai Za Cung Lian cu CDF Hakha Central Council phung number 4 Military Law, CDF Hakha ralkap zulhphung section 49nak ning in taza an cuai. Salai Za Cung Lian lei nih tette an chimmi vialte cungin kan sual ko kan palh ko nain timh ciammam in kah a si lo. Ṭih le lau lung in kahmi a si caah section 95nak ning in biaceih awk kan si tiah an chim. Cu hnu ah court martial zulhphung section 34 37nak ning in biaceihtu vialte suimilam pakhat chung an i ceih i a tanglei bantuk in degree an chiah. Court martial zulhphung section 39 41nak ning in zapi hmai ah degree cu thanh a si. A tawifiannak in Salai Za Cung Lian cu Salai Sang Ling thilak in a kah caah CDF Hakha ralkap zulhphung section 49nak ning in a sual. Cucaah CDF Hakha ralkap thonginn ah rianhrang hi kum 10 thongthlak siseh, CDF Hakha Central Council cu Hakha peng mizapi nih ram le miphun dohthlennak caah dirhmi a si i mi tampi nih nunnak le pum an peknak a si. Hakha peng mizapi ta a si. Kan ram le miphun a luat tiang ṭuan ding leiba kan ngei. Hmailei ah hi bantuk thil kan ton ti nakhnga lo le dohthlennak zong kan tei khawh nakhnga mizapi nih thlacamnak le pekchanhnak he nan kan dirpi rih naklai upatnak he kan in sawm hna tiah Chinland Defense Force Hakha nih cun an langhter. Chinram cozah chungtel SRF cheke pakhat ah SSPC ralkap nih jet fighter pahnih in bomb voili an thlak. Chinram Hakha peng Senthang hmunram chungah hrambunh in raldohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Senthang Revolution Force SRF cheke pakhat ah nizaan June 29 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan SSPC ralkap nih jet fighter pahnih in bomb voili an thlak kong theih a si. Tualchung thawnglaknak hrampi pakhat nih cun Tada-u vanralkap sakhan in a kaimi SSPC ralkap yak 130 jet fighter pahnih nih SRF cheke pakhat ah bomb voili an thlak. Bomb an thlak hlan ah hin vanlawng nih sau ngai a hel hmasa i cu hnu ah atu bantuk in bomb pawl an thlak hi a si. Nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo. Bawipa thawng in an him. SSPC ralkap nih CDF an umnak hmun pawl le a pawngkam ah timhciammam tein bomb an thlak lengmang ruangah hin mizapi zong nih vanral in kan him khawh nakhnga kan i ralrin ngai a herh tiah Lungmali Post ah a chim. A luancia June ni 11 zing zongah khan Chinram cozah chungtel CDF Zophei hmunpi headquarter ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pariat in voi 15 tiang bomb 62 an thlak ruangah Zophei ram cozah ngandamnak zungah Secretary a ṭuan liomi Mai Van To Chin kum 28 a nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma fak tuk lo an tuar tiah theih a si. Chinram cozah nih Daw Aung San Suu Kyi kum 81 a tlin camtuak ah thlaza an campiak. Daw Aung San Suu Kyi kum 81 a tlinnak camtuak nizan June ni 19 ah Daw Aung San Suu Kyi a nun khua a sauhnak ding le SSPC ralkap nih phungning loin an tlaih i an hrennak in a rannak in a luat khawh nakhnga thlaza an campiak kong Chinram cozah nih cakuat an ṭial. Myanmar rammi dihlak nuhrin covo kong le democracy caah a chungkhar kaltak in a nunnak a thap i hnulei pil loin harnak phunkip lakah aa zuam cuahmahmi Daw Aung San Suu Kyi cu Chinram cozah le Chinmi dihlak nih upatnak kan in pek. Daw Aung San Suu Kyi cu tlangcungmi dihlak nih kan zumh i kan i bochanmi mizapi hruaitu pakhat a si bantukin federal ramkomh kan ser khawhnak ding ca zongah amah hi a biapi tuk i fau dothlennak ah teinak kan hmuh khawhnak ding caah biapi bik in kan i ruahchanmi kan thazaang a si tiah Chinram cozah nih a langhter. Nobel Peace Prize laksawng a cotu State Councilor Daw Aung San Suu Kyi fimthiamnak le dinfelnak nih hin Myanmar ram hi muihnak chungin a luattertu ding ceunak le thazaang pakhat a si. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap pawl nih kum tampi chung an tlaih i an hrennak ah hin harsatnak phunkip tuar ko hmanh sehlaw mizapi lei ah fek tein a dir i Myanmar ram hi a dikmi lamthluan chung i a phak khawh nakhnga rian a ṭuantu hruaitu nu pakhat a si. Chinram cozah phu cu mizapi hruaitu Daw Aung San Suu Kyi nih aa ruahchan bikmi SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a dih ding, ramchung daihnak ding le a dikmi federal democracy ramkomh a chuah khawhnak ding caah dothlennak a tuahtu mizapi hna he hmunkhat te ah pehzulh in kar kan hlangṭi lai tiah Chinram cozah nih cun an langhter. Thantlang khuapi lak ṭhannak ding caah biatak tein a cawlcangmi phu dihlak fonh nih dirhmi TTF nih mizapi sinah thawng an thanh. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap kut in Chinram Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah le Thantlang peng sersiam ṭhannak ding caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi hna phu dihlak fonh nih an dirhmi Thantlang Township Federation TTF nih nizan June ni 19 ah mizapi sin ah thawng an thanh. TTF nih an thanhmi ahcun Thantlang peng ramsung ramleng rianṭuantu phu vialte cu i fonh dih a si cang bantukin Thantlang Township Federation TTF tiah min pek a si i EO zong minung 30 tiang i thimnak cu tlamtling tein tuah a si cang. Rianṭuan zong biatak tein thawk a si cang lai caah mizapi nan dihlak nih nan thinlung innka nan rak on cionak lai thawng kan in thanh hna. TTF nih hin BT zong sersiam ding ti a si bantukin BT ah a tanglei bantukin khumh nan si lai ti zong kan in theihter fawn hna tiah an langhter. BT ah aa tel dingmi hna cu EO minung 30, pengtlang aiawh minung pakhat cio, USA khuabawi pakhat cio, USA ramchung in aiawhtu ngei lo minung pahra, Thantlang sang hruaitu minung pahnih cio, ramchung in minung 15, Thantlang peng Council TPC in minung panga, ramkip TTF hruaitu minung pahnih cio, Australia in minung pahra le media in minung pahnih an si lai. Hi vialte hi TTF BT member na si lai caah group kan von ser lai i kan in khumh dih te hna lai tiah TTF nih cun a langhter. Cu pinah TTF nih a ṭuan dingmi hna cu funtomnak le ṭhanchonak, Dothlennak le kilvennak, sersiamnak le bawmhchanhnak, fimthiamnak le ngandamnak rian pawl hi i hmaithlak in a ṭuan dingmi a si caah thazaang pe cio ding in kan in sawm ko hna, tiah Thantlang Township Federation TTF nih cun an thanhmi ah an langhter chih. May thla chung lawngah SSPC ralkap kut in Chinmi 14 an nunnak a liam. Minung 17 leng hliam an tuar. Chinram ah a luancia May thla chung lawngah khan SSPC ralkap hriamngan kahdohnak le cunglei kahdohnak ruangah nu paruk tal in sualnak ngei lo tualchung mi 14 an nunnak a liam kong Women for Justice WJ nih nizan ah an thanh. 2026 kum May thla chung lawngah khan SSPC ralkap hriamngan le cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi nu paruk an nunnak a liam. Cun SSPC ralkap hriamngan kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi pa pakhat nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu pinah SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah pa pasarih an nunnak a liam i minung 12 hrawng nih hliamhma an tuar. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen chung zongah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih sualnak ngei lo tualchung mi nu paruk ralphaw ah an tlaih hna. Cu pinah SSPC ralkap hriamngan ruangah nu pathum an nunnak a liam i minung pahra nih hliamhma an tuar. Cun SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi nu pathum an nunnak a liam i leiphum bomb ruangah nu pahnih an nunnak a liam tiah Women for Justice WJ nih an thanhmi ahcun an langhter. Women for Justice WJ phu hi Chinram le Sagaing ramṭhen chungah nuhrin covo buar in a lamkip in hrem le nihsawh a tongmi nu pawl an thinlung a dam khawh nakhnga a hnemtu le bawmchantu phu pakhat an si. Peng ah ralhrialmi kum 60 upa pakhat SSPC ralkap nih tuksapur in an thah. Magway ramṭhen Meh peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl nih June ni 16 ah khan ramlak ah ralhrial in aa dawrmi kum 60 upa pa pakhat cu a paw le a hngawng ah namte in an sawh i tuksapur in an thah kong We Love Myai nih nizan June ni 19 ah an thanh. June ni 15 ni thawk khan Myai peng thlanglei hmunram chungah hmun hnih in rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih Ninsikan khua le Myayin khua an luh hnawh. Cu hnu ah June ni 16 ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Tasi khua in ramlak ah ralhrial in aa dormi U Win Shwe kum 60 cu an tlaih i a paw le a hngawng ah namte in an sawh i tuksapur in an thah tiah theih a si. June ni 17 zongah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Myazito khua zong an luhhnawh i tualchung mi hna umnak inn 20 leng, mawṭaw pakhat, vawlei cawhnak seh pakhat, leithuannak seh pakhat, tungbin cycle pakhat le motorcycle 17 tel in tualchung mi hna innlo pawl zong an khanghpiak hna. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Myen peng chung in an kir le kir lo kong thawngfiang hngalh khawh a si rih lo caah mizapi nih vanral tal in ralring tein um a herh tiah We Love Myen nih cun an thanhmi ah an langhter chih. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Mali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.